Hi, nyob zoo, ntawm no yog Kub, muab qhov lesson no tuaj rau tus kwv lossis tus tub Teeb Thoj na. Rab no yog rab uas kuv muab lo lev npaum kom ib yam li nrov ze ze li rab ntawm koj uas kuv xav tuaj rau koj, es koj thiaj li kawm tau. Thawj thawj qhov wb kawm ua ntej na, thawj thawj lesson, exercise, qhov no exercise xwb, wb yog pib ua ntej no ces kuv qhia me ntsis cov note rau koj. Koj paub hais tias ntawm no yog A thiab C, cov note ntawm ib lo thoob plaws no li ib yam koj rab na. Ok, tus ntawm no C no mus txog rau tus A5 no sab laug los ib yam, tus B no mus txog rau tus G5 no ib yam. Ces yog ntawm thawj thawj qhov exercise kuv kom koj ua no ces wb ua li no. Koj muab koj tus ntiv tes nrab no na, tus ntiv tes nrab no los mus npog rau tus A nrab no, koj pom tus A nrab no, muab tus no los mus npog tus no na. Ok, ces yog ntawd ces koj muab tus xoo no coj los mus tshev tus xoo, tus xoo no tshev kom nws nyob ncaj nruab nrab. Ok, ces yog li ntawd no ces thaum li no no ces koj muab ua tus ntawm no taw no lo tus C no, ho tus nplhaib no mus lo tus D xyoob no na, tus D xyoob no. Ces sab xis no yog plaub tus ntiv tes no na, plaub tug no na. Plaub tug no no ces tias lo lus nyob sab xis no yog tias a cas no na, A C A D no, a cas. Ces yog no ces koj muab tus no mus no tuav tus A no, koj muab tus xoo no double check kom nws nyob ncaj chaw. Yog koj tshev tsis ncaj, piv xam koj nyob saum no na, koj txhob saib li os, koj xuas xwb. Es koj xuas tau saum toj no lawm no no ces thaum koj muab tus xoo no tshev no ces nws nyias na, nws nyias nyias nws tsis thwj lawm. Ho yog koj yuam kev nram no na, koj xuas nram no lawm, koj muab tus xoo no tshev no, deb lawm, nws poob qab siab hauv na. Ces no ces koj muab ob tug no lo ces tsis thwj lawm, vim tias tus no mus nram no ces yuav raug lub quav ciab lawm tsis thwj na. Ces koj tau txav saum no, ces saum no no ces koj muab ob tug no los mus txhob chwv os, chwv no ces phiv lawm, nrug no kiag ces thiaj tau ob tug a cas no na, C A D no na. Tus xoo no mas nws tsis muaj leej twg tshij nws na, thib txeeb ces nws free lawm, tus A laus no na. Ho peb tug tom no no mas C A D no no ces koj mas tus no tsum nyob ncaj nruab nrab, ob tug thiaj nyob tau chaw thiaj li muaj chaw mus. Ces practice qhov no na ces kuv piv xam koj qi muag na, qi muag no na, es xuas tus nruab nrab no na, txhob tshuab li, xuas tus nruab nrab no, es laib lauj no ces muab tus xoo no sim saib puas ncaj, puas feel good, puas haum, ces muab ob tug no los mus chwv li no na. Ces ob tug chwv, ob tug qhov, ob tug no muaj qhov lub lub thiab no ces thwj lawm. Ces mus do the same thing sab laug na. Sab laug no no ces koj ua the same thing, muab tus nruab nrab no mus tso tus no, tus E laus no na, tus E laus tus middle os. Ces muab tus xoo no double check thiab. Tus xoo double check no ces kom nws nyob ncaj ncaj li tus sab xis tod thiab na. Yog tus nyob hauv no lawm no ces koj ntsia nws nrug lawm, nws nrug deb lawm ces nws tob lawm. Saum no no ces koj pom nyias lawm, hauv qab no no ces ok, perfect no na. Ces no ces los sab laug no no ces tias C deg no na. Tus C no no ces lo lus Hmoob tias deg no ces D E cim neeg na. D E cim neeg, tus ntsis no, tus ntsis nrab no cim neeg. Ces ntawd thiaj tias C, C deg. Ces ntawd pom tus C, muab tus C no double check tus E no kom nyob ncaj chaw ces deg no yog tus D, tus D no chwv kiag tus no na. Chwv kiag rau tus no E no, ces tus deg no nrug nram no na, tus cim neeg nrug no na. Txhob chwv no, chwv tsis thwj lawm, deb puag nram no tsis tau lawm, kom nrug kiag ib tug nram hav no xwb, kom nyob tus cim neeg peb tug no xwb. Ces peb tug sab laug no peb tug no, ces ob tug saum no ces yog ob tug free, ob tug free yog CA California na, abbreviation California, tus C me A laus na. Ces ntawd no ces ob tug lo tuav suab kuv twb qhia koj lawm, yog tus E xyoob thiab tus A5 nram no na, qhov suab nrad. Ob tug tuav suab ob tug ntawd. Ces koj practice qhov no thawj thawj ua ntej na, qi muag mus xuas tus A, double check tus xoo kom nyob ces CA a cas no na. Sab laug ib yam, qi muag na, mus xuas tus E tom no, xuas tau tus E no ces muab tus xoo double check, ces nyob C deg, C deg. E, double check tus xoo, double check, ces C deg, tus D chwv kiag, tus ntsis nyob nram no ces neeg deb. Ces xuas ob sab no kom tau na, ceev li ceev tau, ua kom teg xuas kom tau, pib sab twg xij ua kom xuas tau, pib sab xis los haj yam zoo. Ces mam li sab laug, double check, lossis sab laug xuas tus E, xoo double check, deg, sab xis, A, xoo, a cas. Ces tau lawm no ces yim tug no, yim tug na, yim tug no, peb tug ob sab no ntxiv rau ob tug xoo no ces yog yim tug. Lub suab nrov no na. Qhov thawj thawj qhov exercise qhov no. Ces qhov thib ob no ces tus twg koj laib qhov no lawm no ces ua qhov no na, qhov exercise ob na, qhov tuaj mus. Koj lo li no lawm na. No ces kuv kom koj doog na, xyaum doog tus nplaig. Mas tus nplaig doog no mas qhov vib thi thib ib doog no ces lo lus tias lwg, ib yam li lub lwg dej na, lwg no na. Ces thaum lwg no no mas koj muab tus nplaig mus twb kiag koj lub pos hniav saum no koj twb tshuab no kom tus nplaig plam plaws na. Mas thiaj tau qhov tias lwg no na. Ces thaum no koj muab tshuab rau hauv los rab qeeg no koj cia li tshuab ib lwg no na, ib lwg. Yog qhov no koj doog tsis laib li no ces qhov vib thi thib ob no ces tias ib deeg no na, ib deeg. Koj ib deeg no ces koj, ces qhov deeg no los tus nplaig yeej tshwm ib yam thiab ib yam li. Qhov vib thi thib ob no no ces qhov ib deeg. No yog qhov thib ob no koj doog tsis laib thiab no yog qhov thib peb. Qhov thib peb no mas ib nyuag ntxhib zog, qhov thib peb mas yog ib teg no na, ib teg no, ib teg no ces ib teg no. Qhov thib peb no mas yog qhov ib nyuag ntxhib thiab nplog style nplog tshuab li ntawd. Mas kuv recommend koj ua qhov ib, ib lwg no na, ib lwg no ces thaum lwg no mas tus nplaig tshwm kiag no koj tib ntsub pa nws plam plaws na, plam kiag na. Thaum koj tib tshuab no xwb koj tus nplaig twb tshwm ua ntej lawm ces koj mam tib ntsawj pa ces nws plam plaws. Ces koj muab ob qhov no ua ua ntej, txhob pom li cia li tshuab qhov no xwb. Qhov ib yog pom a cas xim deg. Qhov ob ces tshuab kom tau ib lwg, tshuab xwb os. Ces ib ntsis mam ua lub nqus na, lub nqus no ces koj nqus no ces koj tus nplaig twb qhov ntawd ib yam, ces koj tib ntxais rov qab kom tus nplaig plam plaws na, nqus na. Tshuab, tshuab, nqus. Ces koj practice qhov no kom hnov qhov deeg na. Hnov qhov deeg tag ces koj tshuab rau kuv mloog, wb mam li mus qhov exercise peb. Sib ntsib dua.